Кху деношкахь Америкин Цхьаьнакхеттачу Штаташкара боккха а кхечира вайн республикерчу Ӏилманан юкъараллина кхаьчна цхьа Ӏаш массо а бахархошна. Цунах лаьцна хаамаш бира массо а телевизионный, иштта радиокомпанеша а, газеташа а. Дерриге а дуьненахь бевзаш, шайн дика цӀе йоккхуш болчу гӀарабевлла политикаш, Ӏилманчаш, бизнесменаш, искусство а, дешаран декъехула а болу векалш билгалбохучу Нельсон Маркиза йозуш йоцчу энциклопедина юкъавахийтина вайн махкахо, физико-математически Ӏилманийн доктор, профессор, Нохчийн Республикин Ӏилманийн академин вице-президент волу академик Дадашев Райком. Иза дуьххьарлера нохчи ву оцу дуьненан юкъарчу энциклопедис иштта лакхара сий деш билгалваьккхина волу. Ткъа иза вайн массарна а доккха дозалла дан хӀума ду. ХӀинца хьовсий вай, хьенан, мила ву иза, мичара ву? Дадашев Райком Хасимханович вина 1946-чу шеран 17-чу декабрехь Киргизски ССР-ан Ошски областехь. 1947-чу шарахь церан доьзал Киргизера цӀа боьрзу Ножи-Юьртарчу Ломан-Юьртахочу ара. Сесадан юккъера школа чекхъяьккхинчул тӀаьхьа 1968-чу шарахь Райком деша воьду Нохчийкъалан пачхьалкхан университетан физически факультете. Иза кхиам чекхъяьккхинчул тӀаьхьа цо кхузахь вовшахтоху профессор Ибрагимов Хьамзатан куьйгаллица физически лаборатори. 1990-чу шарахь Дадашев физико-математически Ӏилманийн кандидат хуьлу. 1997-чу шарахь иза хоржу физически факультетан декан. 1992-чу шарахь дуьйна физико-математически Ӏилманийн доктор, 1995-чу шарахь дуьйна Нохчийн пачхьалкхан университетан ректор. 2002-чу шарахь профессор Дадашев Райком хоржу Нохчийн Республикин Ӏилманийн академин член-корреспондент, цул тӀаьхьа бакъволу академин декъашхо, иштта академин вице-президент. Цо зорба тоьхна 100 сов Ӏилманийн белхаш. Тахана а ву академик Дадашев Ӏилманан, Ӏилманан вовшахтохараллин, иштта къона Ӏилманчаш Ӏаморан а белхаш беш. Со аспирант волчу хенахь, «После полуночи» волуш цхьа передача ладоьгӀуш, болх беш Ӏаш волчу хенахь, оцу чохь дуьххьара хезира суна цхьана африканский къоман мотт дӀабаьлла, и мотт хууш цхьа стаг бен висина вац, ладогӀа, тӀаьххьара хезаш бу шуна мотт аьлла. Эццахь лов аьлла дуьххьара дагадеана суна. Ва нах, нохчийн мотт бер бу те дӀа, бовр бу те хӀара аьлла. ХӀетахь дуьйна схьа хӀокху нохчийн маттах, вайн къоман литературих бала болуш, сайн ницкъ кхочу кепара керла араяьлла хӀума йоьшуш, Ӏамош, иштта цуьнан бала кхочуш хьавеана ву со. Оцу тӀехь болх беш, догӀу цхьа 15 шо хьалха Ӏаьрбис, аса и физикех йолу терминаш нохчийн матте яьккхича ма дика хир дара аьлла, цхьа дуьххьара бан болийна цхьа киншка араяьккхина и ду. ТӀаккха кхин Умар-Хаджи, Салавдис, кхечара оцу агӀор беш белхаш бара. ТӀаккха цул коьрта, цул суна мехала хеташ дерг хӀун ду, тахана вай дийца даккха дезаш дерг. Вайн школехь 38 шарахь дуьйна, 38-й года дуьйна схьа хьехар цкъа кириллица даьккхина, цул тӀаьхьа 44-й года вай дӀа а дерг цӀа даьхкичхьана дуьйна схьа, 57-й года дуьйна, вайна тӀехь эксперимент йина, оьрсийн маттахь хьеха долийна вай берашна. Бер хьадогӀу, 6 шо, 7 шо кхаьчна долу бер. Цунна оьрсийн мотт хууш бац, ткъа дӀахьоьхуш берг оьрсийн мотт бу. Шега хӀун боху ца хууш, математикех условия эр ду-кх цунна, задачех кхета а ца кхеташ, вайн похӀма долу бераш, вайн Ньютонаш, вайн Эйнштейнаш, вай хӀаллакбеш буй, со тешна ву-кх иштта хуьлуш хиларх. ХӀунда оцу беран шен кхиам ца хилча дешар тӀехь, ша кхеташ ца хилча дуьйцучунах дог йолу цу дешарх. ТӀаккха вай цецдуьйлу, хьанах дика доьшуш дара хӀара бер, хӀинца юхадаьлла хӀара бер, юхадаьлла ша цунах тӀе ца кхуьу дела, ца кхета дела. Цундела хьалхе Абузар Айдамиров, кхиболчу цӀехан болу Кати Чакаев, Халидов Муса, Оцу Ӏилманча и хаттар ойуш, и дӀадижош, и хаттар ойуш, и дӀадижош. ХӀуъа хилчий цунах цхьа йист ца йолуш, таханлера дийне хьадаьккхина вай. Оцунах лаьцна язйина «Язык преподавания в школе: проблема, мифы, реальность» аьлла цхьа ши шо хьалха шен кхетарг яздинера ас. ЧӀогӀа иштта вайн республикехь дика тӀе а лецира и статья. Массо а районан газет тӀе а туьйхира и, вокху научный журналаш, Ӏилман журналаш тӀе а туьйхира иза. ТӀаккха оцунна тӀехь и болх бина, тохку 47 школехь, 47 классехь нохчийн маттахь хьеха а йолийра математика. Цигахь цул тӀаьхьа оха конференци йича, массо а оцу хьехархоша хьабохург хӀун дара, нохчийн маттахь хьехча кхузза сиха жоп ло бераш математикех шайга хаттар дича. Амма бакъ ду, цхьа хӀинца дийца деха а хуьлу иза, нохчийн орфографи, графика хуьйцуш ю, абат тӀаьхьа юьсуш ю, математикех яа тӀаьхьа юьсуш, элпаш Ӏамадале хьакхочу математика. Цундела цкъа цхьана шина-кхаа шарна сацийна аьлла сацийна и, со чӀогӀа тешна ву, иза вайн министерствона юха а дийриг хиларх, вайн бераш кхеттачу маттахь, ас бохург хӀун ду, хӀокху дерг коьртаниг хӀун ду, аса оцу бераш кхеттачу маттахь хьеха ховш царна боху. Деа шарахь оьрсийн маттахь математика, нохчийн маттахь математика а хьоьхуш, гуттар а тӀетоххе оьрсийн мотт Ӏамабей, царна оьрсийн мотт Ӏеминчу хенахь пхоьалгӀа классера дуьйна тӀаккха 11-гӀа классе кхаччалц оьрсийн мотт хьехча, цунна и мотт Ӏемар бу, цунна и Ӏилма Ӏемар ду. Вайн дайшна, наношна хӀун моьтту, цхьаболчарна оцу школе оьрсийн мотт Ӏамо догӀуш ду моьтту. Оьрсийн мотт оьшуш бу, ингалс мотт оьшуш бу, оцул сов математика, физика, хими, биологи и бер вай кхио дезаш ду. Цундела хета суна, оцунах кхета а кхетта, ойла а йина, юьйцуш ерг и цхьа ши предмет бен яц, математика, природоведение, бер кхеттачу маттахь кхетаделаш боху. И ду оцу Ӏилманчаша дуьйцуш дерг, 40 шарахь, со ла, 50 шарахь оцу бераш хьоьхуш хьабаьхкина нахана шайн зеделларг долуш, сагатдо-кх оцу балхо. Цкъана а вара, хӀара мотт юкъара дӀабалан кхоьру, вукху а вара, вайн бераш дешарна тӀаьхьа ца кхаьчна кхоьру. Иштта, хӀинца хӀокху тӀаьххьарчу заманашкахь бакъдерг ала деза, радио, телевидение, газеташкахь буьйцуш вайн нохчийн мотт болуш, суна чӀогӀа хазахета. Суна райком вевзина, дикка ха ю иза, со кхуза университете дуьххьара деша веача, 1994-гӀа шо дара иза. Со 15 шо кхаьчча школа а яьккхина, иштта кхуза университете физический факультете деша веара. Тхуна цу хенахь дешар тӀехь, оцунна тӀехь цхьа мела оцу физический факультете нохчий кӀеззиг гӀертар-кх цига. ТӀаккха схьадаьхкичхьана дуьйна, тхол хьалха доьшуш хилла болчу бераша, иштта цхьа ду-кх цо студенташ по наследству иштта дӀакховдадо хӀума олий дон. Иштта цара дӀакхачарций шина стага цӀе яьккхира тхуна хьехархошна юкъахь болчу нохчашна юкъара. Иза Бислиев Ӏабдул-Хьамид, Дала гечдойла цунна, тӀаккха Дадашев Райком, ши цӀе яьккхина. И ши стаг хӀо нохчашца долчу хӀуманна хӀо факультетехь бала болуш, иштта берашка дешийта гӀерташ, шаьш ма хуьлу дон, иштта цхьа муха эр ду цунах, оьрсийн маттахь аьлча, курировать деш эр ду-кх цунах, иштта гӀо деш, деша луучунна гӀо деш даггара дон лелаш, иштта и шиъ ву аьлла, дуьххьара иштта цӀе йоккхуш хезира суна, райком иштта вевзина суна, тӀаккха кхоалгӀа курсе девлча, специализацеш дӀайолаеллачу хенахь, тхуна юкъахь, студенташна юкъахь къийсам бара. Иштта мила волчу специализироваться, мила мича гӀур ву аьлла ду. ТӀаккха дукхахберш молекулярная физика кафедре райком волча, тӀаккха общей физике Ӏабдул-Хьамид Бислиев волча, иштта дӀагӀоьртина, иштта хӀума дара-кх цигахь. Суна аьтту белара дешар тӀехь, мелла гӀерташ со волу дела, деша гӀерташ волу дела, и харжам болчу хенахь, ас райком кафедра а хаьржира, тӀаккха райком руководитель хилла сайна лаьа аьлча, райком реза а хилла, иштта райком хӀетта дуьйна иштта схьа а эцна, шен куьйга кӀел доьхна иштта научный болх тӀехь. Иштта болх бар нисделла-кх са дуьйна райкомций. Со деша ваьллачул тӀаьхьа, Соьга иштта факультетехь, кафедрехь иштта виса лаам буй хьан аьлла хаьттина, иштта научный болх тхан дӀаболийна а бара, хьалххе дуьйна а дуьйна иштта болх беш, кхидӀа белхаш бийр бу аьлла, иштта сацам хилла, Дала гечдойла цунна, Ибрагимов Хьамзат волчу аспирантуре а вахана, руководитель, шиъ руководитель волуш, Ибрагимов Хьамзат, Дашев Райком. Иштта аспирантурехь болх дӀаболийра ас, райком оцу юккъехь докторантуре вахара. Досрочно 93-й годехь, цхьа шо хьалха докторский защита а йина, райком цӀа а веара, и хала зама яра иза, вай республикехь дерг а хаьа, зарплаташ доцуш, кхин доцуш, и, тӀаккха делахь цундела и цхьа шо хьалха шен чекхъяьккхина цӀа а веана, ша цӀа а веана, доктор ву ша аьлла, иштта цхьа паргӀатваьлла цхьаберш иштта садоӀуш Ӏо-кх мелла, шайн цхьана кхиаме шаьш кхаьчча, хӀинца кхечу кхиаме гӀортале гезткам садаӀа деза олий. Оцунна тӀехь иштта сацам боцуш, райком ша цӀа варций, юха факультетехь дерг, университетехь дерг оцу гӀуллакхана чӀогӀа белхаш тӀехь жигара дакъалоцуш аравелира, тӀаккха руководство университета оцу хенахь цунах проректор хӀоттийра иза. Цуьнан способностеш, организаторский, научный потенциал дика шайна хаьа дела. Таханлерчу дийнахь райком дуьненна а вевзаш Ӏилманча ву, делахь а тхан оцу хенахь, тхо студенташ долчу хенахь, иза тасаелла йолу юкъаметтиг, иштта цуьнца дагадовларций, кхечанций, ша ма-хилла, оцу хенахь ма-хилла, тахана цунна тӀе а дахана, тхайн долчу хӀуманна дага а довлуш, цуьнга хатта а хоттуш, иштта схьадогӀуш ду тхо. Оцу хенахь тхуна иштта дола деш тхан ма-хиллара, хӀинца а ша иштта воккха а вара, иштта ша Ӏилманца вице-президент академи ву, болх алсам бу, дукха а бу аьлла, и аьлла доцуш, мелла а оха гӀеххьачул злоупотреблять деш хила там бу и, делахь а оцу хӀуманна цхьаллиг цхьа шена тӀедаьхкича, ша кӀадвелла ву, ша иштта сиха ву, и доцуш, райком хьалха ма-хиллара тхуна иштта хьехам беш, Ӏилман тӀехь хилла а ца Ӏаш, дукха хьолахь тхайн дахарца долу хӀума цуьнца дага а довлуш, иштта схьадогӀуш, со а ву, сан накъостий а бу. Дала дукха вахавойла-кх вайн массарна а. Дан билгалдинчун цхьанна дика хуьлу шен хеннахь дина даьллачун кхачам болуш мах хадийча, ткъа динарш дукха хилча-м муххале а. Оьрсийн цхьа кица ду, стаг вовзан, цуьнца пунт туьха даан деза аьлла. Со райком вевза 40 шо сов хан ю. 1968-чу шарахь деша тхойша вогӀуш цхьаьний, Нажи-Юртовски районера со Бейнара вара, райком Хьоша-Арара вара, юххехь ю и ши юрт. Цигара юх-юххерийн волу дела, и цхьа шен земляк олу-кх вай, стагана тӀе озалуш, цхьа оза безам болуш, иштта вевзина. Дукха хан ю вевза, цуьнан дика дерш а, вониг цунах дан дац, уьш 40 шарахь сов довза, зен хан яьлла. Стаг я муха хуьлуш ву, я дика Ӏилманча хуьлуш ву, я дика куьйгалхо, организатор олу-кх вай цунах, хуьлуш ву, я адамийн хӀумал шех оьздангалла, доьналла, цӀеналла йолуш хуьлуш ву, райкомехь и тамашийна хӀума ду, и кхоа а хӀума шех цхьаьна долуш ду. Тхойша деша а веана, райком да воцуш вара, со да-нана доцуш вара, цхьа а хӀетахь тхойшинна хьажа а, хьалхавалан стаг вацара, дийцар, кхин а бохуш хӀума ду-кх деша воьдуш, иза-м хиллане а тхойшинна цхьа а ван вацара, амма тхаьш деша а вахана, дешна ваьллачул тӀаьхьа иза аспирантуре вахийтира, со аспирантуре вахийтира, и Нальчике хьажийра, а со Ростов хьажийра. Таханлерчу дийнахь оцу 40 шарахь сан дан цхьа тешалла дара райкомах лаьцна. Со а воккха хилла, райком а воккха хилла. Дика накъост ву, дика доттагӀа ву. Стагана тӀе мел и оьшуш хӀума тӀедарах, делахь шен хӀо тӀехь зен хир дара-кх. Шен хӀо меттехь кхерам хила там бу-кх аьлла, юхавер воцуш, юкъ йихкина нохчийн мала ара а ваьлла, шен накъостана, доттагӀчунна а ша кхоа ца виш аравер волуш стаг ву. Тхойшинна оцу 40 шарахь иштта меттигаш еана, суна хаа а ца хууш, соьга хаа а ца хаийтуш, цхьа ХӀума хӀоьттинчул тӀаьхьа ваха а воьдий, и хӀума дӀалуьсте веана меттигаш карийна дуккха а. Цундела ас хӀара стагана и санна волу доттагӀа хуьлуьйтур вара. ХӀунда аьлча доттагӀа хилар хӀокху дуьненахь цул доккха хӀума цхьа а дац аьлла хета суна. А шолгӀа, райком дика хилла ца Ӏаш, чӀогӀа воккха куьйгалхо ву. 1996-чу шарахь райком ректор хаьржира, цӀена харжамаш бара, цхьа а тайпа юкъара стаг воцуш университет. ХӀетахь финансирование яцара, цхьа а луш алапа а дацара, цхьа а хӀума а дацара. Амма хьо Россица суьде воле, кхин воле, цхьа бахьана карадой, университет 25 шо кхаьччи, 30 шо кхаьччи, хӀара кхаьччи, бохуш цхьацца бахьанаш карош, оцу хьехархошна алапа лора. Ю цхьацца контрактный варе, кхин варе бохуш, хӀетахь дукха нах хала бохкуш бара, тӀебогӀу делахь шен доьзалхо цомгуш вара, больнице вига везаш вара. Шен кхин дара, шена иштта алапа дала йиш хир яцара те аьлча, миччахьара карадой я хӀун а дой, и дукха нахана оцу тӀехь гӀо дина ву иза. ХӀокху тӀаьхьарчу шерашкахь хӀокху Академия наук, тхан президиумо сацам бина, «Духовное наследие народов Чеченской Республики» аьлла цхьа сери тӀехь болх бан дагадеана тхуна. Цуьнан маьӀна хӀун ду, тем хӀунда болийна оха аьлча, вайн къоман уггар мехала долу, вайн дерриг дуьненна довзуьйтуш дика хир долуш, дуьненна довзуьйту мехала долу хӀума гуча а даьккхина, Ӏора а даьккхина, издать ян. Вайн эвлаяийн жайнаш тӀера хьадоладелла, вайн фольклор тӀера, нохчийн шира иллеш, эшарш, тӀаккха вайн писателийн, поэтийн уггар гӀола йолу произведенеш, ара а йохуш, 10-15 том дика хаза кечйина книжкаш араяха аьлла дӀаболийна болх бу. Оцу балха тӀехь дуьххьара оха кечйина шиъ том Гадаев Мохьмад-Сайлах лаьцна ю. ГӀараваьлла нохчийн поэт, философ, нахана оза а вуьйш хилла Гадаев Мохьмад-Сайла. ТӀаккха цунна, цуьнан ерриг произведенеш, иза ехачу заманчохь набахтехь ваьлла а ву, тӀаккха цуьнан произведенеш араяьлла а йоцу дела, цуьнан произведенеш дийнна тӀе араюхур ю вай аьлла, оцу тӀехь болх болийра оха тохку. Рашидов Шахид оцу тӀе балха хьаэцна, цуьнга болх байта, шох республикехь массо а маьӀӀехь, цуьнца тюрьмахь хиллачаьргара архивехь, музейхь цуьнан мел йолу материал хьаеана, хӀинца тахана тхан гулъелларг ши том, цуьнан хьалхара том цуьнан поэзи ю, шолгӀа том цуьнан философский произведенеш, цуьнан гочдарш ду тхан. Суна ала лууш дерг хӀун дара, соьга хаьттича, таханлерчу дийнахь шен хенахь болчу поэташна, писателшна юкъахь уггар гӀолечарах цхьаъ ву Мохьмад-Сайла. ШолгӀа агӀор, со цец а волуш, со иштта физик ву бохуш лелаш волу дела, 10-15 шо философина дӀаделла цо. Философи муха хилла цуьнан, «Физическая картина мира» аьлла, шен кхетамца дуьненан хӀоттам муха бу те, хӀун ду те, муха кхолладелла те, муха ду те дуьне бохуш, цунна тӀехь баккха Ӏаламат чӀогӀа къахьегна цо, белхаш язбина цо. Ша хӀинца хӀара киншка, цо тӀехь болх бина киншка ю, чӀогӀа мехала хета суна хӀара киншка. Ӏаламат кӀоргене кхийдаш, эффект Доплера, Резерфорд белхаш, уьш берриш кхета а кхеташ, талла а толлуш, шена хетарг, царах и эццахь галваьлла хилар ву, я вукху тӀехь галваьлла хир ву бохуш, оьрсийн маттахь аьлча, авторитета для него не существует науки. Шен мнение ю цуьнан, оцу шен мнение тӀехь дӀачекхволуш, массо а Академия наук белхаш дӀакхоьхьуьйтуш, тӀаккха Арменехь на вечное хранение эр ду-кх вай, цуьнан белхаш дӀаэцна бу. И белхаш оха оцу киншки тӀе а бахийтина, суна ала лууш дерг хӀун дара, масийтта тасу телевиденехь цунах цхьа, цо яккхий открытиш йина, иза Ӏилманехь дӀа, наха цуьнан и открытиш лечкъа а йина бохуш дерг, и бакъ дац. Мохьмад-Села хьан специальное физическое образование йолуш ца хилла. Цундела иштта открытиш ян тахана цхьана стагана ялуш яц, хала ду. Амма бакъду, цо бина белхаш мехала бу, уьш Гадаевс яздина болу дела. Ани исторический мехала ю цуьнан, историх вайн Ӏалашбан безаш бу белхаш, Арменехь баьхкина дела. Цундела оха уьш киншкана тӀе а тоьхна, дӀа а тоьхна, нахана бовза а бовзуьйтур бу. Тахана вайн республикехь шиъ бен доктор физико-математических наук вац, Райком ву, ИбрахӀим Керимов ву. Докторш ма дукха бу, амма Райком санна воккха Ӏилманча дукха вац вайн Къилбаседа Кавказехь цхьа а Ӏилманча вац, Англехь Кембридж, вайн иллехь Оксфорд, Кембридж чӀогӀа юьйцуш ю-кх. Англехь Кембриджский дуьненан юкъара издательствехь киншкаш шаьш ингалс матта а яьккхина, шаьш цигахь ара а яьккхина, наха мах лой дора и тайпа, а Райкоман цара йиш йолу мах белира шаьш и ара яккхуьйтург. Райкома язйина йолу статьяш тахана Америкехь ара йолу, Австралехь ара йолу, Швейцарехь ара йолу. ХӀинца а цигара хьостагӀа деана кехат ду шаьш, библиотека американского Конгресса Соединённых Штатов Америки, цигара деана кехат ду иштта хьайн статьяш яийтахьара шайна аьлла. ТӀаккха сих-сиха цигара телефон туху, кехат доху, хьайн хӀунех дина статьяш шаьш шайн журнал тоха мегар дарий, важа шаьш журнал тоха мегар дарий олий. И тайпа Ӏилманчаш тахана Къилбаседа Кавказехь бац. И Дала и массо а агӀорхьа хьекъал а, тӀаккха накъосталла, доттагӀалла дӀалелон доьналла Райком делла ву. 2006-чу шарахь хӀокху академин рицкъанаш нисделла, вайн тахана волчу президент Рамзан Ахматович хӀокхе со ваийтинчу хенахь, Райком волчу вахана оцу буьйсанна. Делан Райком со иштта цига вахуьйтуш ву, что накъост цигахь везара суна аьлча, Райком хӀетахь могушалла галъяьлла вара, цхьа ах шо хьалха инфаркт хилла вара. Делан шен могушалла ма яц, кхин ма дац аьлча, Делан цигахь цхьа хӀума далой хьожур вара вайша. И академи Ӏилмана цхьа бух бара иза, Ӏилман уггар йоккха меттиг яра иза. ХӀетахь дӀо оцу старый промысла канаэхь цхьаьна чӀочу, цхьаьна комнат чохь яра академи, кхин ян яцара. ТӀаккха хьо накъост вайша цхьаьна хилча, вайша дуккха университетехь цхьаьна болх бина а вара, иштта накъосталла дезара суна вахахьара аьлча, иштта веана ву тхойша кхуза схьа. Райкомма хӀара дена хьан хӀара дан дезара вайша. Хьажа, хӀара дан дезара вайша. И оьрсийн цхьа дош ду-кх, генератор идей. Вот хӀара дена цхьацца идея йохьуш ву. Иштта цунна дагадеана нохчийн духовный тӀаьхье аьлла, духовное наследие чеченцев аьлла, и цхьа проект ю оха дӀайолийна, чисто хӀокхо йолийна. Шо сов хан ю оцу Мухьаммад-Салахь Гадаева, цуьнан араяьлла хилла йолу хӀума Дагестанехь, ГӀалгӀайчохь, цо кехат мел яздинчохь, цига дӀавоьдуш, и кехат дуй шуьгахь, цо яздина хӀума юй шуьгахь, бохуш, иштта даим о тахана о академехь цимма кхиамаш белахь, оцу тӀехь доккха дакъа Райкома ду, цундела Дала тхойшинна хан мел елла ца хаьа, и Далла дика хаар ду, делахь а тхаьш мел ву кхузахь, хӀокхунах цхьа хӀума хир дацара те бохуш, лелаш ву тхойша тӀаккха, бакъдерг аьлча, Райком ца хилча, кхузахь иштта дог догӀур дацара болх бан. ХӀара дуьне Дала адамашна даха Ӏа кхоьллина ду. ТӀаккха хӀокху дуьнен тӀехь адамо ша хан-зама йоккхучу хенахь, хи а молу цо, юург а юу цо, са а доӀу цо. ТӀаккха и дерриг а вайна латтош хӀокху дуьнен тӀехь хӀара Ӏалам ду, вайн жила Ӏалам. Цундела хӀокху массо а дуьнен тӀехь и Ӏалам Ӏалашдар тӀехь, оцунна дола дар тӀехь беш тӀаьххьарчу заманчохь къаьстина боккха болх бу. Вайна ма-хаъара, хӀокху тӀаьххьарчу шерашкахь вайна тӀехь хӀоьттинарг инзаре хьал ду. Соьга хаьттичахь, кегий къаьмнаш, нохчий боцуш кхечу къаьмнаш ловр дарий те иштта хьал шайна тӀехӀоьттича, соьга хаьттича, ловр дацара. Вай Ӏалам бина боккха эшам бу. ТӀе хӀокху дуьнен тӀехь мел долу дӀовш хӀокху вайн чу тоьхна ду, вайн хьаннаш, вайн аренаш, вайн хиш, шовданаш. Царна бина и бохам а, соьга хаьттичахь, кӀоргера талла а толлуш, хьажа а хьожуш, ХӀун хилла хьожуш, вай и хи хуьйцуш, оцу тӀехь болх ца бичи, кхана хӀокху дуьнен тӀехь, суна хетарехь, коьртаниг нефть хир дац, коьртаниг мала хи, цӀена мала хи. Оцу тӀе а доьгӀна, хӀокху республикехь со Ӏаш волу дела, оха хӀокху Академи наук, Ӏилманчаш цхьаьна а кхетта, оцунах тхайн дог лазарх тера оцу агӀор беш белхаш бу. Церах цхьаъ эр ду ас, массарна а хууш ду иза, 100 шарахь, алссам вайн гӀалахь мехкадаьтта доккхуш белхаш бина, Ӏаламат яккхий объёмаш хилла церан. Церах турба хаде, турба каглой, Ӏане, лаьтта буха иха шорта техногенный олу цунах, мехкадаьтта ду-кх. И мехкадаьтта бух, подводный хи ду иза, бухара оцу хино саца а дина, оцу хи тӀехь, оьрсийн маттахь аьлча, в виде линз олу цунах, лаьтташ и нефтепродукташ ю, уьш цхьана метта лаьтташ яц, уьш хьала-охьа а лела, уьш хи хьаладаьлча хьала а йолу, охьа а йоьду, дӀаса а йоьду уьш. Цунна сагатлуш, хьалха, Советский Союз йолчу хенахь цкъа а, шозза а бина талламаш бу. Цул тӀаьхьа с 91-го года и таллам база лаьтташ дара и хаттар. ТӀаккха оцу тӀехь, вайна ма хаьара, дуккха а нах и оьрнаш дохуш, оьрнаш чохь хьадоккхуш, кхехкош, и зама вайна дагайогӀу, цунца хӀинца хӀокху 2007 хуьлу-кх иза, ши шо хьалха керла болийна, бурить деш, хьажа хьожуш, хӀун хилла те, мича кхаьчна те аьлла бина белхаш. Церан оцу талламийн уьш хьаэцна, анализ еш, оха яздина статьяш ю, Дала соьга кхаьчча вайн Ӏалашдина и нефтепродукташ хи хьала а даьлла, вайн Сунжи чу нефтепродукт дӀаяханехьара, хӀара вай республика ма хаьа суна, Каспийский море цо Ӏаламат чӀогӀа бехк бина, чохь долу са долу хӀума дерриг а оцу чохь хӀаллакьхир долуш иштта хьал дара. Цундела хӀинца цхьа дика охьаяхар бен хьал ца долуш цуьнан уровень лаьтташ ю. Райком ца дуьйцуш хӀума дац шен физик йоцург. Аша тидам бина хир бу цуьнан. Йоккха ю цуьнан Ӏилманан белхийн кхоллараллин спектр. Иза гуш ду. Халкъахь олуш ду-кх, корматалла йолу стаг массо а хӀуманна тӀехь а хуьлу говза. Иштта хьал ду кхузахь. Иза дика Ӏилманча хилла ца Ӏаш, дика вовшахтохархо а ву. Райком оцу балхах лаьцна дуьйцу Российскан Ӏилманийн академи чу йогӀучу дукха а дакъош долчу Ӏилманан талламан институтан директора, технически Ӏилманийн доктор Батаев Денис. 2001-чу шарчохь Хамзат Исмаилович Ибрагимов, иштта вовшах волу Ӏилманча, цо Ахьмад-Хьаьжа Кадыров, цуьнга ала а аьлла, иштта вай республике чӀогӀа оьшуш яра, Россин Ӏилманан академи институт хилла а яцара цкъа. ТӀаккха Ахьмад-Хьаьжа Кадыров Путин Владимир Владимировича иштта вистхилла, тӀаккха цо иштта котта чӀогӀа тӀе а лаьцна и гӀуллакх, общее собрание, Россин Ӏилманан академин собрание йолчохь цигахьа Путина цаьрга дехар дира, иштта нохчийн пачхьалкх чохь хӀара вай хьал кхийдар ала а аьлла, кхузахь чӀогӀа оьшуш яра иштта талламан институт. ТӀаккха иштта президиум, Россин Ӏилманан президиум Академии наук, цигахь иштта 2001-чу шарчохь хӀара институт кхоьллира. Дадашев райком и Ибрагимов Хьамзат оцу шиммо дӀаболийнера хӀара болх. Кхузахь оьшуш болу дерриг Ӏилманчаш массо а вовшах а тоьхна, хила езаш йолу вай Ӏилманан талламан агӀо берриг болх дуьйна, чӀогӀа болх, хала болх бара иза цу хенахь. И болх дӀабола а бина, вайна ма-гарра тахана иштта болх беш хӀара институт ю, цкъа а вай республикехь хилла а яц, институт чӀогӀа оьшуш ю. Райком Хасихановича боккха болх а цу талламан, цуьнан белхаша массо а хӀокху вай Россин пачхьалкхера даккхий а дӀайолуш долу, оха дуьнен чохь бовлуш долу, оццул даккхий белхаш дина, болх белхаш деш, шен Ӏилман школа ю цо вовшах тоьхна кхузахь. Цуьнан шен ученикаш бу. Ша воккха Ӏилманча ша ву иза, Хамзат Исмаилович цхьаьна белхаш дина а ву, цуьнан ученик ларош а ву. ТӀаккха иштта ша дохна кхузахь аспирантура а ю цо болх беш дохна. Массо а шарахь кандидаташ бу, дӀадаханчу шарахь Илимханов Джабраил кандидатский болх защитить дира. И талламан Ӏилман шен школа кхоьллина, оха дуьнен чохь йовзуш ю цо кхоьллина йолу школа. ТӀаккха и санна волу Ӏилманча, халкъана оьшуш Ӏилманча а ву, тӀаккха и юххе хилар тхуна дерг дуьйна, чӀогӀа дуьйна, дерг йовхо а ю. Чекхдала герга дахана рогӀера белхан де. Амма оцу тӀехь чекхдолуш дац Ӏилманчийн кхоллараллин де. ХӀун ду тахана даза диснарг? ХӀун ду кхана дан дезарг? Оцу дерригена ойла ю я езаш. Билгалдаха дезаш ду хьалха-хьалхара декхарш, дан дезарш. Буьйса юкъа йоьдуш бен садаӀар а ца хуьлу. Амма райком кӀадолла дӀадоккхуш цхьа хазахетар ду цӀахь. Уьш берийн бераш ду. Цара шайн цӀеначу силлачу аьзнашца дерриге а дицдо. Цара ца дуьйцуш, царна ца лууш хӀума дац. Царех дукхахдерш шайн ден-нене дийца дезаш хуьлу, амма кхочу церан дакъа ден-дена а. Ткъа иза дерриге а хазахетарш ду. Нагахь бен ца нисло кӀенташца охьахаар, дагавалар. Дена хаа лаьа, хӀун ду кхеран балхах керланиг, хӀун ду дан билгалдинарг. И дан дашо райкоман амал ю. Дерриге а дуьненахь вевзаш волчу Ӏилманчийн, физик, синтем боцчу вовшахтохархочу, шен халкъах дог лозуш волчу нохчичун амал ю иза.